Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala hawla wala quwata illa billah. Fi selamati dinina wa dunyana wa akhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidi rasul. Wa ila hadrati muratib hadal kitab Sayyid Muhammad bin Ali wal Idrus. Wa ila hadrati sayyidi al-habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Wa nakhusus al-hadrati Abu Yahmas Dahlan. Wa ila ahyina al-kiram Gus Malik Salam. Wa ila ustadina al-kiram Kiai Haji Ahmad Ridwan Hashim. Wa ila jami'i walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dhawil haquqi alaina. Wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah pengajian rutin Jumat pagi rahimakumullah. Pada kesempatan pagi hari ini di Jumat pertama bulan Sya'ban, mengawali bab baru dari Kitabun Niyat, yaitu niat ad-da'wah ilallah. Niat dakwah, niat ajak-ajak melakukan kebaikan ilallahi, semata-mata menuju Allah, artinya mengharap ridho saking Allah subhanahu wa ta'ala. Para jamaah rahimakumullah, niat yang pertama dari dakwah ilallah adalah at-taqarrub ilallahi ta'ala, mendekatkan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Seperti yang kita singgung pada pengajian-pengajian yang lalu, segala amal perbuatan baik, amal ibadah, amal taat kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala, hendaknya kita niati mendekatkan diri kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Karena ketika kita melakukan satu muamalah berhubungan dengan Allah subhanahu wa ta'ala, dalam bahasa kamusnya Allah tidak mengenal bertepuk sebelah tangan ya, tidak ada istilah bertepuk sebelah tangan. Bahasa Ibu Yasingen napa? Keplok sisi kan mboten wonten swara nih. Namanya keplok itu harus dua tangan ini harus sama-sama bersentuhan agar mengeluarkan suara atau irama yang baik. Artinya ketika kita niati untuk mendekatkan diri kita kepada Allah, maka Allah pun akan dekat kepada kita. Dalam bahasa hadisnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW, barang siapa yang mendekatkan diri kepada Allah bisyibrin, dengan jarak sejengkal, maka Allah akan mendekatinya. Ya apa hati sih? Mata qurba ilayya hatta hibbah mantarabin bisyibrin taqarrabtu bidira'in. Orang yang mendekatkan diri kepada Allah dengan jarak sejengkal, maka Allah akan mendekatinya satu diro. Satu diro ini mulai sikut sampai ujung jari ini satu sikut, satu hasta. Ya. Artinya Allah akan memberikan kepada hamba ini yang lebih dari apa yang diupayakan oleh hamba tersebut. Barang siapa mendekatkan diri kepada Allah fi malain, satu kumpulan, satu kelompok yang baik, maka Allah, kata Allah dalam hadis qudsi tersebut, maka aku akan mendekatinya fi malain khairin minhu. Aku akan mendekatinya dengan kelompok, dengan golongan yang lebih baik dari kelompoknya.
Ini kalau kita berbicara masalah bagaimana kita bermuamalah, berhubungan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena itu mengawali dari niat kita dakwah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ini adalah mendekatkan diri kepada Allah. Perlu difahami juga dakwahnya ilallah, bukan dakwah ila nafsi. Ya, perlu diperhatikan seorang dai atau dakwah ilallah ini dengan perhatikan kata-katanya ad-dakwah ilallah, dakwah ajak-ajak kebaikan ilallahi menuju Allah, mengingatkan, mendekatkan atau mengenalkan seseorang terhadap Allah, bukan terhadap dirinya sendiri. Jadi perlu difahami seperti itu. Jangan sampai seorang dai ini ngajak orang lain agar kenal, agar dekat, agar baik terhadap dirinya pendainya. Sanes niku bukan dakwah ilallah, berarti dakwah ila nafsi, ya, mengajak kepada dirinya. Karena itu seorang yang melakukan ajakan kebaikan kepada orang lain, jika orang itu juga harus memperhatikan bagaimana kondisi dirinya, bagaimana paling tidak dia menata niatnya dan lain-lain. Keterangan lebih lanjut masalah dakwah ilallah lebih detail saged diwaos ten kitab yang dikarang oleh Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad yang berjudul Ad-Da'watut Tammah, dakwah yang sempurna. Paling boten untuk mengawali upaya kita untuk ajak-ajak kepada kebaikan, ya, khususnya santri-santri, paling tidak kitab Da'watut Tammah itu paling tidak dipelajari muqaddimahnya. Muqaddimah Da'watut Tammah. Nanti kedepannya diteruskan bagaimana dakwah kita kepada halayak umum, bagaimana dakwah kita kepada keluarga, bagaimana dakwah kita kepada pedagang. Keterangan yang di belakang seperti itu, paling tidak mengawalinya muqaddimahnya itu harus dipelajari, dipahami betul agar kita tidak salah niat, tidak salah langkah. Masuk salah satunya niku wau diniati taqarrub ilallah. Yang kedua, niat dakwah ilallah ini adalah niat mengikuti perilaku dari Rasulullah Muhammad SAW wassalafis sholihi, dan perilaku ulama-ulama salaf yang baik, wamtithalu amrihi, dan mematuhi perintahnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ya. Dakwah ini merupakan amaliyah dari Kanjeng Nabi Muhammad SAW atas perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Lajeng sehubungan dengan dakwah itu sendiri, upaya kita ngajak orang lain membuat kebaikan, taat dumateng Gusti Allah. Maksud dengan ilallah artinya mengajak dari orang yang asalnya jauh menjadi dekat, yang asalnya lalai menjadi ingat, yang asalnya minasyaqawah ilas sa'adah, dari perilaku-perilaku yang sekiranya bisa menjadikan orang ini rugi, orang ini celaka, syaqawah, menuju perilaku-perilaku yang sekiranya nanti orang ini menjadi orang yang sa'adah, orang yang bahagia. Niku isine dakwah niku ngoten, ya. Dan dia tidak hanya mementingkan dirinya sendiri dalam berdakwah ilallah. Dalam bahasa yang disampaikan oleh guru kita Al-Habib Ali Zainal Abidin Al-Jufri, ya, Emirat mereka, beliau dawuh, seorang dai itu bukan orang yang berusaha mengajak orang lain melakukan kebaikan agar dirinya masuk surga. Tiang sing ngejak niku mboten niate ngejak tiang sanes supados awake sing ngejak niki mlebet surga. Lah terus sing pundi? Adai ilallah, seorang dai ilallah itu adalah orang yang mengajak kebaikan agar bisa mengantarkan
orang yang diajak masuk surga. Saged dengan pahami, Pak. Kula wangsuli, nggih. Seorang dai itu bukanlah orang yang mengajak orang lain agar diri dai tersebut masuk surga. Tetapi seorang dai ilallah adalah orang yang mengajak orang lain agar orang lain tersebut masuk surga. Dados mboten sing ngajak tok, sing dijak kate mlebu neraka sak karepmu, sementing aku wis ngajak. Mboten ngoten. Niku sanes dai ilallah. Dia tidak badrul juhdi, dia tidak mengorbankan dirinya, dia tidak berusaha sekuat tenaga untuk mengajak orang lain menuju kebaikan lek model ngoten niku. Tetapi dai ilallah adalah orang yang mengajak orang lain agar orang lain itu masuk surga. Lah lek tiyang sanes mlebu surga, lah awake dhewe lah ya apa? Nggih jelas awake dhewe nggih mlebu surga nggih. Wong sing dijak niku mlebu surga. Benten kali sing pertama. Beda, kalau yang pertama mlebu surga, sing dijak gak mlebu surga, sak karepe babah. Mboten ngoten. Nggih. Lah niki bukan dai yang benar bahasanya beliau Habib Ali Al-Jufri. Makanya dengan kita memahami bagaimana saya membantu orang lain, mengantarkannya menuju surganya Allah, mengantarkannya mendapatkan ridhonya Allah, maka upaya dia untuk mengajak niku mboten setengah. Nggih. Terlepas dituruti langsung napa mboten, tapi orang ini ndak bosan-bosan untuk mengajak, ndak bosan-bosan untuk mengingatkan. Nggih. Santri-santri sing wis dadi pengurus ya atau sudah jadi ustadz atau mungkin nggih jamaah sedaya nggih enggak ada keluarga, punya anak, punya istri, mengingatkan sekalipun mungkin bisa dituruti waktu itu, mungkin tidak dituruti waktu itu karena kondisi satu dan lain hal, tapi tidak pernah bosan untuk mengingatkan. Nggih. Mboten wis tak ulungno wis pokoke wis gugur kewajibanku. Mboten. Selama jenengan sik gesang, yang diingatkan juga masih hidup, maka tidak akan pernah namanya gugur kewajiban. Orang tua terhadap anak, pokok aku wis ngelingno, ae boleh tangi salat. Anakku gak gelem tangi, gak gelem salat, wis baba wis gugur kewajiban. Mboten. Nggih. Tetap berupaya bagaimana agar anaknya bisa bangun salat. Nggih. Terlepas karena keteledoran jenengan mantun ngguga, ayo tangi ayo mbek bapak ayo nang masjid. Terus jenengan mireng adzan. Nggih, mireng adzan, duh dilungkas lek masjid kene gak suwe teko adzan nang komat. Akhirnya jenengan berangkat riyin temreko wiritan sampai waktu duha. Begitu wangsul ternyata anaknya tidur. Lho Bu, arek iki wis tangi apa gurung? Dereng. Ya napa Pak? Digugah napa? Ya digugah pancet. Lho, kuwi apa sih? Gugah lho ya apa tak sangkano mau tak gugah mau pengen tangi wudu aku nang masjid tak tinggal kula ngantuk kula Pak. Iya wis saiki wis ndang salat wis. Wis jam piro iki? Ngoten. Bukan berarti terus wis mari pokok dina iki gugur kewajibanku. Tak gugah gak tangi wis mari urusan mburi. Mboten ngoten. Nggih. Tidak ada gugur kewajiban selama jenengan isih urip, anak nggih isih urip. Ngoten lho nggih. Baik urip fisik maupun urip pikiran. Napa urip pikiran? Urip pikiran kan mboten angsal taklif. Apa taklif itu? Tanggung jawab syariat. Gampangane salah setunggali stres. Ya lah mboten wajib apunan. Barang mulai lho arek iki apa gak tangi-tangi. Anu Pak kumat gendeng arek. Ya ampun mboten usah digugah pun kersane tilem arek gendeng niku. Nggih. Sudah ndak ada kewajiban membangunkan untuk sholat. Mboten wajib sholat damel tiyang gendeng. Tapi selama masih sama-sama hidup fisiknya, hidup pikirannya nggih ngingatkan. Lari-lari pengurus gugah.
Mangke ternyata mboten ngelilir, matur wiritan balik ten kamar lho, arek kok pancet gene pancet, kelambine pancet, posisine yo pancet, gayane pancet melungker-melungkere. Itu elingno, le salat apa gurung? Dereng. Ayo salat to, le. Nggih. Mboten wis jame wis entek, mboten wonten jame sini. Ya diingatkan. Ditanya sudah sholat atau belum? Kalau belum ya suruh bangun untuk sholat. Niki bahasane dai itu seperti itu, berusaha agar bisa sama-sama masuk surga. Carane niku wau. Orang lain yang diajak niku mlebu surga, otomatis sing ngejak mlebu surga. Tidak hanya dirinya sendiri. Masing-masing dari kita adalah dai. Sekali lagi kita singgung dulu tentang pengajian-pengajian yang lalu. Sampun nggak ada bayangan, oh dai ku kudu ustad, kudu apal Quran, kudu apal hadis, kudu semerap ilmu nopo-nopo. Mboten. Dai ini mana tiang ngajak, Pak. Nggih. Tiang ngajak, adai ilallah, mengajak melakukan kebaikan menuju ridhonya Allah. Niku maksudnya dai ilallah. Apapun yang kebaikan yang kita fahami, terus jenengan ngajak, jenengan sampun dai. Nggih. Mboten kudu ustad. Ngoten lho. Jenengan napa kemawon pun. Napa salat, pas wancine salat ten napa? Mangke Jumatan bapak-bapak wonten soft yang agak longgar, jenengan mek sekedar noleh nang burine. Mas, maju Mas, sik kosong Mas. Niki pun dai niki. Karena ngejak nutup soft. Mengajak untuk memenuhi soft. Sudah ngajak kebaikan. Nggih. Mboten kudu terus aduh lah aku duduk ustad. Mosok ngejak yang maju soft mon ngentos dados ustad, Pak. Ngoten nggih. Mangke saenan ngoten tok. Merapatkan soft maju. Walaupun mungkin kita tidak bisa mengucapkan, mboten saged ngomong maju, nggih mek ditoleh tok isyarah cekapunan. Ketinggal wonten longgar, tiangnya ditingali, kita pakai isyarah, nggih. Insyaallah pun paham punan. Ya, karena orang yang berakal, orang yang menggunakan akalnya, niku bahasa dalam bahasa Arab peribahasa senes hadis niki, senes hadis ya. Al-aqilu takfihil isyarah. Kata orang Arab, al-aqilu takfihi al-isyaratu. Tulisan le. Ngene iki kasat dikongkon mestine. Ya. Pemene pen sik tas krungu aja. Kok pen leren golek dhewe ya angel ya. Ya. Kasang golek kan karek nulis tok. Al-aqilu takfihi al-isyaratu. Al-aqilu takfihi al-isyaratu. Boleh tulisannya kurang pas, bahasa Arabnya ya takok nang sing gede-gede. Ya, pengen nulis dhisik, berupaya dhisik, masih keliru, iku sik lumayan. Timbange meneng tok. Timbange jegideg tok. Pengen wis nggawa buku, nggawa pulpen, terus kayak apa? Kalau tabel gambar kok salah apa gambar ngaji. Ya. Tulis, kan gaya tulisan Latin monggo, gaya tulisan bahasa Arab monggo, gaya huruf kanji monggo, sakarepe peyan sak isone peyan. Engko dipernahno nang sing gedhe. Bener aja ngene tulisane. Ya. Lek ndelok artine kaya ik duduk ngene. Lah mun nulisnya kok al-aqilu alif lam hamzah kaf lam. Duduk iku le al-aqilu wong kang berakal. Lek gawe hamzah mbek kaf wong sing mangan artine. Nah, baru dibenarkan ke yang bahasane ngoten. Sing kan Buya modele ngoten, cateten. Nggih, normale anak-anak santri sudah bawa buku, sudah bawa pulpen, apa yang sekiranya mungkin baru mendengar atau dulu pernah mendengar tapi lali, tulis malih. Niki nggih berhubungan kali apa yang saya sampaikan ini al-aqilu takfihil isyarah. Al-aqilu utawi wong kang berakal. Iku takfi cukup hi ing akil, iku takfi cukup hi ing al akil opo al isyaratu isyarah tanda.
Tiang sing berakal sempurna, orang yang berakal baik, orang yang menggunakan akalnya niku cukup diparingi isyarah niku cukup punan. Contoh gini ki wau kula nyampeaken contoh niki lho. Contone kula maringaken contoh niki. Al aqilu takfihil isyarah. Kula ngomongi kalem-kalem. Niku karepe sing beto buku, beto pulpen niku nyatet. Cukup isyarah. Masa mboten usah dikongkon. Tulisan le mboten usah dikongkon. Bahasane Buya sing kan ngoten. Ojo ngenteni dikongkon le, gak pinter-pinter kon. Gak pinter-pinter artinya dia tidak menggunakan akalnya. Nggih. Lah wis nggawa buku, nggawa pulpen diterangno, disampaikan kalem-kalem, jegideg tok kali melungu ngeten. Nggih, senes. Artinya akalnya ndak jalan berarti. Nggih. Niki bahasane ngoten. Jenengan ada soft longgar terus depannya jenengan noleh ten jenengan. Sing ditinggali jenengan. Maksudnya jenengan kan maju. Masih tiange mboten mantuk, mboten minarakaken, mboten ngawe, mboten ngomong, jenengan maju Pak, sofe kosong. Niku pun paham lek tiyang sing berakal. Mboten malah terus dideloki. Terus apa delok-delok? Lho lah kok apa delok-delok? Terus lho iki lho Pak kosong Pak, sampeyan sofe maju. Ini orang yang melakukan seperti itu niki sampun dakwah. Sudah mengajak kepada kebaikan. Mboten ngentosi ustad. Walaupun lari enggal ya, masih anak baru terus napa seumpami nggih apa contone le apa contone nggih ana kancae mari mangan nang mari mangan ndek warung mlaku bareng terus sing siji buka bungkusan terus syukur-syukur dibuang sing pean buka terus ana tong sampah ngono gedene gerobak sampah gitu. Lho mek ngeten tok niki. Niki sampun dakwah, sudah mengajak kebaikan. Maksud dudui iki lho nggene sampah. Duduk di dalan kono. Ngoten lho nggih. Mboten niki mboten kudu wah aku sik arek anyar sik 3 dina ndek kene lho lha apa? Mosok pengen nganti 3 tahun baru nyuntui koyo ngono. Nggih. Dan ini bahasa-bahasa yang simpel, Pak. Contoh-contoh yang mudah. Tinggal kita mau melakukannya atau tidak. Dalam bahasa peribahasa Arab, al khairu katsirun wa qalilun fa'iluhu. Bukan hadis. Al khairu katsirun. Kebaikan niku katsirun wakeh. Lan opo sih Gus jenengan kok ngarteni wakeh ngono? Akeh ngoten mawon lho. Lah pancen katsirun kata-katae. Ya apa gak? Bahasanya katsirun ana yae apa gak? Melok wazan apa? Fa'ilun faedahe apa? Memperbanyak, litaksir, lil mubalaghah, menyangatkan, makna memperbanyak. Fa'ilun, katsirun, al-qalilu, al khairu, katsirun, kebaikan iku akeh. Mon lek tiang Malang lah ngartekaken malih akeh ana napa wonten napa ya Pak? Wonten tasdite ngoten awake niku. Wa qalilun tetapi sangat sedikit sapa fa'iluhu pelakunya. Ya, makanya mari kita sama-sama berusaha menjadi orang yang qalil tadi melakukan kebaikan. Ya, caranya banyak. Nggih contoh gampang-gampang masalah sampah niku wau. Lah sik ado kok tong sampah sampean cekel. Napa sih susah nyekel? Napa? Bungkus makanan tadi. Oh, sithik ngarep kono tong sampah. Seumpami ten mriki wonten daharan. Terus dibuka ten mriki. Lho tong sampah sing ndek ngarep mriku. Nggih dicekel dhisik. Lah tanganku sing tengen tak gawe mangan. Ya tangan kiwa gawe nyekel bungkus e. Napa sing susah? Ngoten nggih. Mangke lek pun celak tempat sampah dibuang. Lah iki aku mangane tak repot. Saman sai kok bingung. Lho mosok napa? Bungkus iki disai lho pancen sementara. Bahasane sementara. Mangke kalau dekat dibuang. Niki sih lumayan bungkusnya bungkus bersih. Cingen wantine kerja bakti.
Manjane kerja bakti. Kula ningali ngeten pas kajenge tahun baru. Tumuten pondok, wonten Buya. Lih. Tandang oleh, aja delok-delok tok ae. Kula alasan anu Buya, sapune didamel lari-lari. Lah tanganmu gawe apa? Ngoten Buya singen. Mboten wonten alat. Tanganmu gawe apa? Tangan, Pak. Mantur mendet sampah, tola-tole, mboten wonten cikrak, mboten wonten kresek. Waktu niku kula keliru, usume kerja bakti kula ndamel napa? Klambi takwa, mboten kaosan ngoten niku. Nggih, kula takwa. Baju kuku, tola-tole. Apa tola-tole malih? Ngoten Buya. Anu Buya, cikrake sampai. Ya lebokno sakmu lak mari ya. Niki kotor lho, Pak. Sampah kotor lho nggih, mendet-mendet ngoten niku. Nggih. Kotor Buya. Salahe sapa sing gawe? Nggih ana esak, Buya sak ketingale. Nggih ngoten niku. Ya, ini bentuk kebaikan. Bagaimana kita melakukan amal baik sekaligus mari kita sama-sama mengajak. Nggih. Ayo arek ngaji. Kula sebenarnya saya secara pribadi, nggih. Kula lek wonten tiyang ngaos, lare wancine ngaos. Wonten tiyang ngantuk, wonten lari ngantuk sampai tilem. Saya secara pribadi ya, secara pribadi. Kula mboten biasa, tidak mempermasalahkan. Nggih. Kecuali saula tilem sedaya baru kula permasalahkan. Nggih. Lek mboten kula gugah nggih kula tinggal, pilihane mek niku tok. Tapi lek sing wonten sing sik melek, wonten sing tilem, saya sebenarnya ndak mempermasalahkan. Kula husnudzon mawon, paling arek-arek iki mambengi tangi bengi qiyamul lail sing sak pirang-pirang qiyamul lail ibadah ngono kesel awak lak. Ndak. Oh kesel ngantuk ya carno wis. Lek bahasane Buya barokahipun waras. Nggih. Barokahe waras. Lek wong loro angel dileme. Niki berhubung waras alhamdulillah ngantuk. Mek ngedep ten ngeten tok saged dilem lari-lari niki. Masyaallah barokah waras. Saya sebenarnya tidak mempermasalahkan. Tetapi ketika bahasanya nopo nggih? Lari-lari pondok santri-santri. Eru. Oh aku untuk maklumat. Maklumat itu pengetahuan. Oh no ikmo contoh niku oh no al khairu katsirun wa qalilun fa'iluh. Oh al aqilu takfihil isyarah. Aku aku nyatet, koncoku gak konco gak nyatet. Opo koncoku soalnya merem ndek jejerku. Nggih carane gugah. Ya napa digugah? Syukur-syukur sebelum tidur sik ngantuk-ngantuk ngeten niki lek ten Habib Umar mriku nggih, ten Darul Mustofa mriku. Termasuk seorang dai itu niku pikirane ngoten. Sing penting aku paham, aku nyatet, aku iso ngamalno. Jejerku kate mlebu rokok kate gak ngurus aku. Lah niki jenis dai malian. Nggih, tidak berlatih menjadi dai sejak awal. Dadi ana kancane ngantuk, gegere pian kusuk. Ya, gere kusuk ne kan terus melek. Lek ten Darul Mustofa sing ngoten. Ngaos ngantuk ngoten mesti wonten jejere napa mburine kan gegere dikusuk. Niku paham. Maksudnya iku melek kok, mboten dikusuk. Apa kon ngusuk-ngusuk gegerku? Oh, mboten ngoten, paham punan. Oh iya ya, melek ngoten. Nggih. Latihane ngoten. Pun niki kembali kepada niat dakwah itu adalah mengikuti perilaku dari Rasulullah, perilaku dari salafus soleh dan mengikuti mematuhi perintah Rasulullah Muhammad SAW. Lalu yang ketiga, niat dakwah adalah mematuhi perintah Allah Subhanahu wa taala. Mematuhi perintah Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an disebutkan banyak surat, banyak ayat ya. Kalau yang dalam kitab niki Habib Sa'ad menggunakan dasar Quran surat Ali Imran. Quran surat Ali Imran juz 4 ayatnya 104. Quran surat Ali Imran juz 4 104. Jenengan sing beto kitabun niat baik yang asli maupun yang terjemah Habib Sa'ad Al-Idrus penyusun kitab ini dalam bab niat dakwah ilallah yang ketiga mematuhi perintah Allah dengan dasar Quran surat
Ali Imran juz 4 104. Ayatnya 104. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair." Kata Allah, wal takun, hendaknya ono sapa sira. Wal takun iku lami lam apa le? Lami lam apa iku? Wal takun niku. Lami lam apa? Lam nafi. Wal takun ojo ono ngono malian. Gak ono lek nafi gak ono. Lam nahi ojo ono sapa sira tambah gak karu-karuan. Lam amr. Lam amr perintah kok. Beda lho nggih. Niki beda memahami lek nafi tidak, nahi larangan. Amar perintah, waliane nahi malahan. Nggih. Wal takun hendaknya ada. Ya. Hendaknya ada sapa sira mingkum saking sira kabeh iku ummatun, umat. Ada sekelompok, ada satu golongan yang tugasnya yad'una ilal khair, yang ajak-ajak menuju kebaikan, wayak muruna, dan memerintah bil ma'rufi kelawan kebaikan, wayanhauna anil mungkar, mencegah kepada keburukan. Wa ulaika humul muflihun, kata Allah, mereka itulah orang-orang yang muflih, orang-orang yang beruntung, orang-orang yang berhasil, orang-orang yang sukses. Ten adzan niku terus pundi? Hayya alal falah, mari kita menuju kemenangan. Apa kemenangan bahasa Inggris ya? Apa? Oh, victory. Pemenang apa bahasa Inggris ya? Winner. Juara apa ya? Champion. Ya. Ya apa pelek kan biasa nih. We are the champion. Ngono ah. Ngono tok. Cukup nyanyi tok terus menang ngono. Dadi juara. Enggak, bahasane Al-Qur'an sing didamel. Ngoten nggih? Senes bahasane sapa sing nyanyi kuli? Ro sing nyanyi. Gak ro. Ro lagune tok LPS-an ro lagune. Sing nyanyi Queen jenenge le. Grupe jenenge Queen tak duduhi ben. Bapak-bapak pun semerap. Sinten niku Queen ya ana grup di Inggris kono. Sinten vokalise Freddie Mercury. Gitarise sapa Brian May. Gak mek yo nyanyi tok paham aku lek iku wae. Kayak Queen, we are the champion. Kami adalah sang juara. Kami adalah sang juara. Terusane ya apa? Kamakola Freddie Mercury dalam judul We Are the Champion. And we'll keep the fighting. Ya terus ya apa? Iya ya apa pengen ro aku. Basa Inggrisnya pengen bener apa gak ngono, And we'll keep the fighting. Kerungu-kerungu. Setengah-setengah. And we'll keep the fighting to the end. Dan kami akan selalu bertarung. Saya akan berjuang till the end, sampai akhir, sampai mati, sampai kiamat lek bahasane Mbak Rohma. Nggih. Pengen jadi pemenang, juara sampai entek. Niku bahasane Freddie Mercury lho niku nggih. Bahasane Freddie Mercury. Bahasa Al-Qur'an, wa ulaika humul muflihun. Mereka itulah orang-orang yang menang, yang sukses, yang bahagia, sang juara. Sinten niku? Yaitu orang-orang yang ummatun yad'una ilal khair, senengane ajak-ajak kesaenan. Ajak-ajak kesaenane yok nopo? Wa ya'muruna bil ma'ruf, perintah kepada kebaikan, wa yanhauna anil mungkar, mencegah kepada kemungkaran. Iki carane Gusti Allah, duduk carane PS iku mau. Karepean milih sing endi? Ngono tok. Ya. Apakah kula niki Abdullah min ibadillah Gus? Saya adalah hamba Allah dari hamba-hambanya Allah. Nggih kula manut sing niku.
Tapi lek pean hamba PS ya melok sing iku tok. Saged dipahami nggih? Ngoten tok. Nah, terus bahasanya Habib Sa'ad, dakwah ajak kebaikan niku mengikuti, mematuhi perintahnya Allah dan Quran surat Ali Imran tadi. Dalam ayat lain Allah Subhanahu wa taala berfirman dan Quran surat Al-Hajj. Quran surat Al-Hajj juznya 17. Quran surat Al-Hajj juz 17 ayatnya 67. Quran surat Al-Hajj juz 17 ayatnya 67. Allah Subhanahu wa taala berfirman, likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasiku. Bagi setiap umat, bagi setiap golongan telah kami tatapkan, kata Allah, telah kami jadikan, ja'alna, kami jadikan untuk mereka mansakan, syariat, aturan tertentu. Hum nasiku, mereka yang akan mengerjakan syariat tersebut, mereka yang akan mengamalkannya ya. Lalu kata Allah, fala yunazi'unnaka fil amr, maka janganlah mereka itu berbantah-bantahan dalam urusan syariat tersebut. Allah sampun netepaken syariat. Syariat niku aturan, Pak. Aturan hidup dan kehidupan dalam menggapai ridhonya Allah. Maka jangan sampai orang-orang tersebut membantahmu, wahai Muhammad. Apa yang sudah diatur oleh Allah lewat lesanmu, lewat sikapmu, lewat contohmu, niku sampun bener. Karena Allah yang mengatur. Gusti Allah sing nyiptakaken, Gusti Allah sing ngatur. Lah kita niki mboten diaturi untuk bantah, karena kita ndak tahu. Lho kan podo-podo menungsone, inggih podo-podo menungsone cuma siji. Kita kali Nabi Muhammad lah benten. Nggih. Beliau tahu, kita ndak tahu. Makanya sing sampun diatur kalian Allah, sampun dicontohaken kalian Rasulullah, ya kita ikuti. Ya, fala yunazi'unnaka fil amri. Lalu kata Allah dan bahasan dakwah niki, wada'u ila rabbik, maka ajaklah wahai Muhammad ila rabbika, menuju Tuhanmu. Ud'u ilallah innaka la'ala hudan mustaqim, kata Allah. Innaka, sesungguhnya engkau, la'ala hudan, perhatikan ayat ini ya, innaka la'ala hudan, ono lami mana nek kono ya, innaka la ala huruf apa? Ala huruf jar. Sadurunge ala dikei lam di ayat iku. Ono lam duduk lam alif, lame digandeng ambek ala. Lame lam apa? Lam taukid. Duduk lam amar, mana lam amar bunang fiil, lam bunang isim, lam taukid. Kak sinagar arah. Innaka, sudah ada inna penguat, terus dikasih lam taukid double penguat. Innaka, sesungguhnya engkau wahai Muhammad, la ala hudan. Ala hudan tadi apa jumlahnya? Arah, ngapunten Pak nggih, kula badhe lare-lare Pak, ngapunten nggih. Kula dangu mboten badhe lare-lare niki, njaluk dicewir ya. La ala hudan, ala hudan, jar majrur, jumlah jar majrur iki dadi apa? Lho kok pelengkap? Aduh. Ndak. Jadi khabare apa? Khobar yang berupa jar majrur duwe faedah apa? Tetap dari lafat kainun istakor. Bayangno dhewe saiki. Ono inna, ono lam taukid, khobarnya berupa jar majrur.
Apa maknanya? Tidak hanya double penguat, triple penguat sing ngono. Ya Pak Kak? Lha makna tetep kan menguatkan. Paham lho ya? Nah, lho, hati-hati. Waduh, ngapunten Pak, kula rada sesek ngeten iki. Lari ditakoki balik-balik keliru-keliru mawon njaluk dicewir lari. Ini loh, Allah sudah menegaskan innaka sesungguhnya engkau wahai Muhammad la'ala hudan yakti tetep ing atase hidayah, petunjuk mustaqimin yang lurus. Kita bendina nyuwun ten Gusti Allah ihdinas siratal nyuwun Mbak tasean niki Kanjeng Nabi mboten, Gusti Allah sing netepaken innaka Muhammad sampeyan niki la'ala hudan, jelas nih pakai triple penguat niku wau nggih. Lek kita diutus nyuwun ten Gusti Allah untuk mendapatkan hidayah, mendapatkan petunjuk, mendapatkan jalan yang lurus. Tapi kalau Kanjeng Nabi sampun ditetepaken, dipastikan oleh Allah kalau beliau sudah berada di jalan yang lurus. Lah kita dikengken tumuten Kanjeng Nabi niku wau. Urut-urutane mangke ngoten. Nggih. Karena itu bahasa Al-Qur'annya ud'u ila rabbik. Ajaklah orang lain untuk menuju Tuhanmu. Ajaklah orang lain melakukan kebaikan untuk menggapai ridho dari Tuhanmu. Dan masih banyak ayat-ayat yang lain, surat Al-Hajj, surat Ali Imran, masalah dasar tentang dakwah niki sangat banyak. Intinya monggo kita belajar, latihan, mumpung masih hidup, mumpung masih diberi kesempatan, mumpung masih nopo Pak tasik diparingi seger waras, barokah seger waras mboten damel ngantuk tilem tok ten pengaosan tapi didamel nambahi kesaenan nopo kemawon yang sekiranya itu baik dalam pandangan kita, lebih-lebih dalam pandangan Allah dan Rasulnya. Satu, kita belajar untuk mengamalkan. Dua, kita belajar untuk ajak-ajak mengingatkan orang lain untuk mengamalkan. Contohnya niku wau nopo pas Jumatan, nopo pas nopo pun jenengan pun paham saged ngembangaken piyambak-piyambak dengan harapan kalau kita melakukan itu semuanya ya kembali ten Quran surat Ali Imran niku wau kita menjadi orang-orang yang menang, orang-orang yang bahagia, orang-orang yang sukses dalam pandangan Allah Subhanahu wa taala. Sekedhik kula tambahaken berhubungan dengan Sya'ban niki Kanjeng Nabi sampun mengingatkan kepada kita ini adalah bulan yang paling banyak dilupakan oleh umat. Kata Rasulullah, Sya'ban ini bulan yang paling banyak dilupakan oleh umatku karena antara Rejab kalian Ramadan. Rejab masuk bulan mulia, Ramadan bulan yang paling mulia. Niki tengah-tengah. Kata sing supi. Karena itu mari kita sama-sama berusaha tidak menjadi orang yang ikut-ikutan melupakan bulan Sya'ban. Kita isi dengan kegiatan-kegiatan yang baik, termasuk kita memperbanyak sholawat. Nopo Sya'ban niki ulang tahunnya sholawat. Bulan Sya'ban niku bulan ulang tahunnya perintah sholawat. Jenengan sing biasa nih maos innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Itu turunnya di bulan Sya'ban. Berarti Sya'ban niki ulang tahunnya sholawat. Lek ulang tahun nggih mboten sholawate dilagokno selamat mboten ulang tahun nih sholawat terus dengan damel kuitar damel sholawat mboten. Maksudnya kita diaturi untuk memperbanyak sholawat. Masya mboten dinten Jumat, mboten malam Jumat wis pokok digekno lapo sih cak kok sholawatan nae ulang tahun sholawat. Ngaten lho nggih. Ulang tahun. Lah ulang tahun nih Arema mek tanggal 11 tok mulai tanggal 1 wis bingung golek napa? Bingung golek kaos, bingung kurang 10 dino. Lah niki lho ulang tahunnya sholawat. Mosok kita umat Islam mboten
mboten purun sholawat. Mosok kita luwih memuliakan Arema timbangi sholawat. Lah sing ngeteraken ten surga Arema napa sholawat? Nggih pun ngoten tok mawon, kula simpel-simpel mawon. Nggih. Makane niku kita memperbanyak amalan ibadah niku. Sing lintune yang berhubungan dengan ibadah-ibadah seperti puasa, seperti nopo. Masalah puasa menawi sampun disinggung kalian Gus Fauzi. Nggih, masalah hukum puasa di bulan Sya'ban. Separuh terakhir bulan Sya'ban 16 sampai akhir dan hari terakhir bulan Sya'ban tanggal 30 29 atau 30 Sya'ban 30 itu masuk dikatakan hari syak. Hari terakhir niku hari syak, hari ragu. Sedangkan 16 sampai akhir 16 sampai akhir dan hari syak niki cara syariat fikih termasuk hari yang haram untuk puasa. Haram bahasane. Nggih, haram. Napa mutlak Gus? Mboten. Mboten. Hari sing haram untuk puasa niku wonten gangsal. Idul Fitri, Idul Adha, hari Tasyrik. 1 Syawal, 10 Dzulhijjah, Tasyrik. 11, 12, 13 haram. Wis haram mboten sah malih. Lek cara fikih ngoten, wonten haram, lho wonten haram sing sah, wonten. Niki sing haram salah mboten sah. Haram berarti dosa, mboten sah, mboten entuk napa-napa. Nggih. Lek haram tapi sah, dosa tapi ibadahe sah, pareng. Gampangane ngoten. Nah niki haram sing mboten sah. Terus nomor 4 separuh terakhir bulan Sya'ban yang nomor 5 hari syak niki, hari syak, hari ragu. Tapi nyun sewu penjelasan niki sing 3 niki mutlak. Mboten saged dibantah niki. Nggih, mboten saged dibantah. Ya apa-apa haram. Anu soalé mboten pareng. Kula soalé wingi pas Ramadan wonten sing bolong setunggal. Kula tak nyaur ten riyaya niki tak nyaur tak poso. Haram, dosa. Mboten pareng. Niki mutlak sing 3 nih 1 2 3. Tapi yang 2 niki mboten, ada pengecualian. Nggih, intinya separuh terakhir bulan Sya'ban dan hari syak haram untuk berpuasa kecuali 1 nyaur Ramadan. Nyaur Ramadan pareng. Aku sik duwe utang ibu-ibu, mosok gak oleh poso, Pak? Oleh. Tanggal 17 Sya'ban oleh, wong sampean sik duwe utang kok. Ngoten lho nggih. 2. Kalau kita punya wirid puasa. Punya wirid niku enggak ada kebiasaan poso. Jenengan siam biasa Senin Kemis siam. Kebetulan tanggal 16 Sya'ban dinten Kemis umpami. Kula pareng aku siam. Pareng wong jenengan enggak ada kebiasaan, enggak ada wiritan. Kan nggih? Atau kula biasa poso Daud, ya napa poso Daud? Sedinten siam, sedinten boten. Kalau tanggal 15 niku pun boten siam. 14 siam, gangsal 11 boten siam. 16 kalau pareng no boten, pareng wong jenengan poso Daud kok. Nggih, boleh. Atau puasa-puasa yang puasa sunah sing enggak ada wiritan. Pun biasa. Dan terhitung biasa itu walaupun pernah sekali melakukan niku sampun terhitung biasa lek cara fikih. Nggih. Kalau pengin poso Senin Kemis ngawali sing pertama kali niki, oh mboten pareng lek dengan tanggal 16 munggah. Lho, kula sing sik cilik tahu poso Senin Kemis sepisan tok. Sak umur urip nate sepisan. Kula pengin baleni malih. Apa saya sudah boleh? Masuk haram nopo boleh? Boleh sing niki. Karena hitungan sekali itu sudah dianggap biasa. Lalu yang ketiga, napa? Kita boleh berpuasa jika diawali dengan hari sebelumnya. Gampangane ngeten. Jenengan kalau 15 Sya'ban puasa, maka 16-nya boleh puasa. Kalau 16 puasa, 17-nya boleh puasa. Saged dipahami, Pak? 17 siam, 18 pareng. Tapi kok 19 mandek mboten siam, maka 20 sudah tidak boleh, haram niku wau.
Kecuali sing bahasan sing nomor kali wae lho nggih. Anu Gus, soalnya kalau selang-seling Daud oh nggih benten bahasan. Jadi bisa dipahami seperti itu. Damel jagi-jagi karena ada beberapa jamaah perempuan khususnya. Gus kalau pengin siam ten Saban pareng pareng. Sampai akhir pareng. Nangan sapa napa sih tujuane? Kula niki sahur kodok niki pun pinten tahun niki. Oh nggih pun pareng normale kodok. Kodok kan wajib. Nggih. Poso-poso wajib niku pareng sedaya. Poso wajib mboten namung kodok mawon, nadar termasuk kafarot termasuk napa niku pareng mawon. Pun ngoten yang berhubungan dengan bulan Sya'ban, nggih mugi-mugi kita sedaya skala amal saya ini para jamaah diterahmi dengan Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah selalu memberikan bimbingan kepada kita semuanya. Kita diberi kesempatan lebih oleh Allah untuk memperbaiki kualitas ibadah kita masing-masing. Kita diberi kesempatan oleh Allah untuk memperbanyak amalan-amalan baik semata-mata mengharap ridho saking Allah SWT. Mugi-mugi Allah selalu memberikan taufik hidayah, memberikan umur, ilmu, rizki ingkang barokah, sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam, husnul khotimah. Astaghfirullah. Rabbi zidani ilm amalan makbula hamdan yuafi ni'amahu wa kafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma ya Fatahu ya Alim ya Fatahu ya Alim ya Fatahu ya Alim, iftah alaina fathan qariban ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idza syi'ta sahla. Allahumma sahhil lana hifdzal ulum wa hab lana wasi'atil fuhum bi jahi nabikal ma'sum sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rzuqna ilman nafi'a wal amal al khalisal maqbul wa husna ta'lim wa dilala 'alal huda wa yasurru bidzalika qalbana Nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma rzuqna hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma la tada'a fi majlisina hadza dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farrajtah wa la aiban illa satartah wa la dainan illa qadaitah wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirati illa qadaitaha ya rabbal alamin. Allahumma hujub lana basyariyati masyayikhina wa adhir lana khususiyatihim. Allahumma hujub lana basyariyati jami'in nas wa adhir lana khususiyatihim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana la taj'alid dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina wa la tusallit alaina bidunubina man la yarhamuna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.